Hnub no puas muaj tus tshiab lawm? Hnub no puas muaj tus tshiab lawm? Tseem tab tom xaiv seb twg kam tus tshiab ntag. Nug soj no ho tus twg thiaj kam? Leej twg kam koj kwv tus, tab tes hab. Tsis muaj neeg kam li tiag. Tsis muaj li, muaj ib tug puag nrad xwb, ib tug puag nrad. Leej twg kam, leej twg kam tab tes hab. Muaj tus txiv neej nrad xwb a, txiv neej wb puas ua? Nej cov txiv neej mas thab tab tes. Kuv hais ib los nej, nej los thov npawg Tooj Thaij Duab mas nej txhob hais tias thov ib rab aim no. Nej thov ib rab aim mas tsis paub mas ntsis kuv aim lawm. Nej tias thov Thaij Duab no xwb os. Nyob zoo mas ua tsaug na. Zoo siab ntau pom koj thiab na mog. Thov koj tus txiv hlub koj thiab na. Koj tsis muaj txiv thiab. Mus puas tau? Yog li ces cia npawg Tooj mam hlub koj yog. Ces koj yog tus npawg Tooj hlub ntag los? Leej twg hlub npawg Tooj kuj los thiab ne. Muaj ib co niam tais hais tias kom npawg Tooj hais kwv txhiaj no mas npawg Tooj tsis tshua txawj hais kwv txhiaj thiab. Ces cia kuv hais ib zaj paj huam peb mloog tso yog, nej puas mloog? Koj hais rau cov hluas. Kuv hais rau tus hluas nkauj uas nws tsis kam hlub kuv. Ces cov me nyuam ab naib los yog hluas nkauj tas li los? Cov me nyuam ab naib los yog hluas nkauj tas li thiab. Tsuas yog poj niam xwb puas yog? Tsuas tus maum thiab. Koj puas hais zaj rau cov txiv thiab? Cov txiv coob li coob rau cov txiv na. Yog ces hais kiag zaj rau cov txiv tej tag. Cov txiv mas mloog na, nej cov txiv na thiab cov tub. Zaj no hais tias cov txiv neej mas yuav tsum, leej twg yuav yuav poj niam yuav vauv mas yuav tsum mloog os. Ua luag vauv yuav tau xyuam xim, tsav fij tshim kom nyob twg twg, txhob lam mus tham ub tham no. Thaum yim nco ces hais dhau lawm, raug luag tsawm tsis txog ntsej muag. Yog yus pluag txhob yuav luag ntxhais, tsam luag hais yus nyiaj foob ntau, yus ho npau tsis xav mus pab. Neeg muaj nyab tsis yog yooj yim, muaj laj lim mas ua luag vauv, yuav tau pauv xeeb ceem ua hluas, tsam ho puas luag tej me ntxhais. Hwm niam tais mus nrog yawm txiv, mob siab tshiv yus lub neej tshiab, muaj ab liab los mus deev ntsws, neej thiaj tws li luag tej tub. Ev me tub niam tais qhwv qe, vauv nto npe yawm txiv thiaj qhuas, vauv ua hluas niam tais tsis nyiam, ntxhais tsam piam me ntxhais lub cuab, kuv thiaj muab coj los ceeb toom rau ib tsoom me tub hluas Hmoob paub tsis thoob txhob maj yuav nyab nej mog lawm. Hais rau cov txiv neej ces hais npaum no ntag. Hais rau cov tub puas yog? Hais rau cov tub puas yog? Tsuag tsuag na, lub sij hawm mas tsawg tsawg li yog. Hais rau cov ntxhais, hais rau cov ntxhais tsuag tsuag rau qhov yuav tshuav lawv cov paj tag, lawv cov kwv txhiaj lawv tsis tau hais lawv cem wb li lawm. Cov ntxhais mloog na, hais rau tus nkauj nws tsis hlub kuv, vim kuv pluag koj thiaj tsis hlub, cas thaum ub koj ho tsis qhia, muab kuv cia ib siab tsis nco. Txog tav no koj ho ua phem, nrhiav kev lem thiab kev phooj ywg, yog leej twg hais qhia koj siv, muab kuv piv tus ub tus no, yog tsis nco ib siab puas tshawj, tos koj txhawj mam xav txog li. Tshav ntuj nrig mam kho koj siab, nrog kuv thiab koj ho mam mus nrhiav dua tus uas muaj meej mom. Cov ntoo tsom yog neeg txawj sab, koj lub plab yuav loj yuav su, koj txawm hu nws yuav tsis teb. Kuv nyob teb koj mam nco txog, kua muag nrog mam nco tag kuv, yeej yuav khwv nrog kuv ib leeg. Nkauj Hmoob Pleev tus zoo li koj, muab ntsia zoj tus neeg ntim hlub, cas thaum ub tsis ntxov hais meej, muaj qee leej kuv ho mus tham thiaj koj tsis npam kuv me nplooj siab, tham tus tshiab koj tsis tau pom, cas tsim txom kuv ua luaj no, cia kuv tuag koj siab thiaj tu. Koj mam mus nrhiav dua tom ntej, yam tus dej ntws mus teev pa, thiaj ntxeev tas koj me nplooj siab mog leej muam Hmoob tu siab tiag ntshav. Haib mus no ntag.